weh Annie and him wid. Him a worry bout mi. Yuh see when time Annie go up a bloodclaat shop, and yuh see Annie up deh a him likkle bwoy. Mi seh, "Annie love a young bwoy, love a young bwoy, love a young bwoy, love a young bwoy, love a young." How yuh love young bwoy so? Anytime yuh see bloodclaat young bwoy, yuh skin ketch a fire. Wah gwaan? What's up? A deh mi deh, man. Yo, a internet, my youth. TT seh hotter. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on, hold on. Who name TT? Yuh know T one? I hear internet, brother. Yeah, fi mi. I know T one name TT. Eh? Yuh know T one name TT? Add him. Hold on, hold on. Mi a look, mi a look. Call JPS nuh, bro. Fi wah? Guys, don't tell fi add somebody weh we nuh see online. Mi see him earlier on a add mi. Him must feel like mi a him fuck. Tell him seh nuh add mi. Oh. Friend. Tell him seh nuh add mi. Oh. Mi nuh see her over there. Hold on, hold on, hold on. Ask. If mi see him and Chanel a text send pon mi, add mi like whatsoever. Rasclaat, El Dino. Radin. So, Annie, what kind of style? Mi know yuh nuh respect. With what? What mi do? Yuh know seh dis a bwoy a look yuh and yuh man deh so, yuh still a add di bloodclaat bwoy weh a look yuh. And yuh see yuh man deh so. Yuh nuh have no bloodclaat respect if yuh understand. Javas, Javas, Javas. Yuh fi go, don't call mi name, man. TikTok police don't laugh yuh. Yuh know seh dis a bwoy a look yuh, 'cause TikTok police ask yuh bout him and yuh know, "A just mi friend, man. A just mi friend." And yuh know deep down seh a nuh really yuh friend. 'Cause yuh know dis a bwoy a want yuh. And yuh know seh yuh like dis a bwoy. You know, look pon mi, mi ever, ever, like, put, like, any bombers. Move down, El Dino, move yuh bloodclaat and go. Yuh nuh too presumptuous and bright. When yuh a side bwoy, yuh stand one side. When yuh come up and suffer wid yuh bloodclaat nuff self. Like yuh want fi feel somebody pon a ramping thing wid yuh. Mi seh a violence mi a deal wid dis man yah. Yuh know well seh di bwoy want fuck yuh. Mi a left over yah. Javas, baba. Carry him wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Yeah, Javas. Yeah, yeah, Javas. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh bloodclaat man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Carry yuh man wid yuh. Bad man, yeah man, if yuh a respect, bro. Weh di bloodclaat, hold on, let mi see if mi find Jayden. I will run it off as a thugs inna di air. Because how yuh fi have yuh man, and yuh a go add yuh man wid a man weh like yuh and have a flirt. Add di man over yah so. And is a bwoy weh a flirt, 'cause yuh see deh a see bwoy a flirt wid her already. So mi nuh see everything, bro. Yuh understand mi? So mi nuh know weh di fuck him come yah seh add di bloodclaat bwoy weh a fuck. Bredda, mi nuh box slackness, yuh know, man. Mi nuh block slackness none at all. A weh my woman have? Weh my woman now? Look at bredda, di woman come over deh and a tell mi and Jayden seh, "Hey, yuh know, Jay, Javas, just meet my little nice friend. He's such a nice guy." Like mi did ask her no question. "He's such a nice guy. He's doing his music. He sounds so good. I listen to his music and I feel chills." Mi never bloodclaat ask her, yuh know. But we fi try buss him. Mi a seh, "No, man, mi deh a one bloodclaat coaster." And him a go tell mi seh, mi fi try buss him. So mi siddung deh and mi did a listen di song, mi and Jayden, yuh know, youth. And mi get corrupt, yuh know, 'cause mi a seh, "Why Annie a push we fi focus pon dis bwoy so?" Di whole match a gwaan and yuh just a focus pon di bwoy. So hear mi now, now. Hear mi now, understand now, TikTok police, 'cause mi a try fi see weh dem up to, so hear mi now. Hear mi now, TikTok. Mi a seh, "Bwoy, Annie come like yuh like dis a one a Paris, when mi see so, bare bloodclaat blushing from yah so go straight a Saint Thomas. Bare blushing." Mi deh pon live. Mi deh pon live dem time deh. Bredda, yeah, yuh mean, and den mi nuh see yuh ask him seh, "Yo, weh fuck him a do?" And den yuh ask him, den yuh ask him if him woulda talk to her, and him a seh, "I mean, Ray, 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 him like her vibes." Alright, and so how yuh fi come yah so now? Go add yuh wid a man weh want yuh woman, bro. Dat disrespectful. Dat fucking disrespectful. I mean, right or right or wrong. Jayden. Yeah. Yuh memba di bwoy weh Annie did add over him live weh seh him a artist weh like half Annie? Yeah. So yuh know, how would this name 817 celebrity? Mi a fi a one day for. How a gwaan? How a gwaan? Tek mi side clout, man. Tek mi side clout. Show yuh face. Yuh big bumboclaat dog shit. Jay, wah gwaan inna di morning, ah? Wah gwaan, mi father? Everything blessed? Annie add di man over yah a while ago. A di man pon di live wid dis a man yah. Mi seh, yo, dem a woman nowadays, dem nuh understand demself. And a di man a while ago wid dis a man yah. I know seh di man want she. Want she. Di man haffi jump, dawg. And mi a seh, bro, that's why dem always inna argument, bredda. And yuh do so things, and unu nah see. And dem nuh blame police, police, bro. Yo, police, mi done tell yuh. Add di man. Police, mi done tell yuh already, no, police. It look like Annie want da bwoy deh, yuh know. Mi done tell yuh already, bro. Mi done tell yuh already, bro. Mi nuh idiot, bro. Yuh nuh idiot. Yo, mi tell yuh something. Yuh know seh a idiot Annie really tek a thing for. Mi a tell yuh honest truth, that's all. Weh God love. Police, a idiot Annie tek a thing for, bro. Yuh see? Cause what day Annie talk bout she a prank yuh wid video. And know seh yuh have feelings and dem things deh, dawg. What kind a thing dem deh, bro? A true bad man. And then him mek him media cuss yuh, bredda. Nah, media cuss yuh and mek him media hate yuh more. A woman. Yuh know seh she owe yuh one public apology. Bro, bro, yo, yo, yuh haffi look inna things, yuh know, police. Yuh haffi look inna things deep, yuh know, bro. Yuh haffi know when people rate and when people nuh rate, dawg. Mi a tell yuh di truth. Cause if yuh run dem prank deh, dawg, and a whoop yuh feelings. She nuh rate yuh, bro. Man a fool him tek yuh for, bro. If him give yuh one bloodclaat, bredda, if him give yuh one video, one video bloodclaat apology bout it, bro. Cause yuh feel a way. Don't throw yuh under di bus too quick. Don't throw yuh under di bus so, dawg. Mi a tell yuh, bro. And buy a thugs a long time yuh deh, a long time yuh deh, yuh know, youth. All a bumboclaat artist bwoy deh, it's like yuh want man see man doing things, yuh know. Every man throw yuh Yo, we nah buss him, yuh know. We nah promote him thing, yuh know. Bredda, mi done never do it from day one. And yuh a force we fi do it, and we seh we nah do it. Like, Annie want give him a buss, bro. Right now, him and di bwoy a play match over deh right now, TikTok. Jabass, we nuh buss artist. We wait until dem buss, then run in. So we Yeah, that good. So yuh go, bad man. Wagonist. We nuh wait, we nuh buss artist, man. Watch out, bad man. Bad man. A TikTok police, a Annie and di bwoy over deh a play match, right? Police. Police. This nah go work. Police. This nah go work, Jada. Thank you fi yuh hand, mi baby. Thank you, D. Thank you fi yuh hand, mi baby. Di Wi-Fi nah go work, Jaden. Jaden. Jaden, yuh work this, man. Yuh work this, Jaden. Cool, give me a green. Man, I make look money, I take the man, Wi-Fi and internet money. Bredda, mi nuh know how dem seh so. Dem careless bad, yuh know, youth. Two a dem a one big dirty careless people dem, yuh know. Mi nuh know why di fuck we keep on a helping and on a fast. Jaden. Jaden. Yo, mi nuh like none a dem, yuh know. None a dem, mi a tell. Well, sorry. Yo, Jabba, can I tell you honest truth? I don't like none a dem. Mi was none a dem. Too big dirty. I just from the hip hop. Yuh good though, police? Yo, police, get some. Yes, yeah, hold on, hold on, man. King tell him bloodclaat business, man. A big waste man, yuh know. Go nyam out yuh mama, police. I'm tell yuh, man. Big dirty stinking bloodclaat. You. Let me tell yuh something, police. Yuh see you and bloodclaat and it one on one two big dirty careless people. A Jabba seh that. But yuh a gwaan like a seh nobody fraid a bloodclaat dem. Nobody, man. Yuh a gwaan like dem a somebody pon di app. Yuh a gwaan like nobody fraid a bloodclaat dem. Di two a dem have dem one another spin round a circle like a science. And dat haffi be science. Because mi nuh know if somebody can tek up demself and sit down inna hard. It come like di whole family a dem down deh love hard life. Yuh have one Chanel deh, a fight over hard life. Yuh have one Titi, a fight over hard life. Yuh have one Anna, a fight over hard life. A be hard life dem fight over. Jabass, mi see one without no teeth, lef fi house, lef fi board house, and gone a one next board house. Mi seh, Gyal a tap add mi like him a look man. Mi a seh, mi seh, bumboclaat gyal a must feel seh mi nuh nothing wid him. Yuh know, Jaden, yuh know, yuh seh mi strip, when a we a, yuh know, yuh seh, yuh one woman come out go seh, some $5,000 argument bout some money business and tax return and something like that and some money. Oh, yes! Yes, Jabass! Now yuh seh Apple, a Apple. Yes. Now yuh seh Apple, and Apple nuh really have no money. So we thief money from tax, some, something, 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 something. Bad man, mi seh mi want screen record. Mi a search fi screen record this man and mi cyaan find it back. Search round a di whole a TikTok and mi cyaan find it. Mi nuh know how mi nuh find it. Jesus Christ. How Apple buy Tiki bed. Apple buy Tiki bed? Yeah, and then him waan come and seh, come call up my name, weh own over seven bed. Yo. Yuh cyaan come and seh, come call up mi name, batty man Tiki, and mi own how much bloodclaat bed. And yuh haffi deh a foreign a hunt and a beg and a hope somebody buy yuh bed. Jabas, Jabas, Apple true fi mi still, yuh know. Apple is a good woman. No, man, wi nah talk bout Apple, man. A bad mind, Rosalie bad mind. And mi a tell yuh seh, it slip mi out. Yuh know, accept. Anytime dem have whole heap a people pon dem lap, dem not. Oh. Morning, Miss Triple. But Apple only a tek, mi a seh Apple, Lawyer only a tek fi har, di woman nice side a voice note dem, she nah tek di one dem weh woman deh class and deh gwaan and deh Miss Triple. Things dem, yuh know, she nuh get every voice note deh, yuh know. Miss Triple. She nuh get when di voice note when di woman talk, how it go and what. Miss Triple. Yuh see how much video di woman mek fi mi, not one, but him a gwaan like him nuh waan give mi peace out, yuh know. Miss Triple, Miss Triple. Yeah, Jabas, sorry. Weh yuh seh? Miss Triple. Good morning. This one woman come out a call, call. Wait, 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 Jabas, wait. Miss Triple, Miss Triple, wait. More yuh start from di top and then I reach to di